Jæja, þá ég vonandi komin í samband við unnheiminn. Tæknimaðurinn kom hér og rettaði þessu. Snorri, þú segir mér að þú heyrir í mér. Bjössi með skot, hittir ekki. Gulli með gott frákast. Sendur hann að nökva. Ingimar í þriggja, sendur hann hann í 17-21. Hamar í sókninni, Julian, flott sending. Flott sendingin á Dautas. Og hann smíði Dóni, velgert hjá honum. 17-23, 60 munur, Gulli í þrist, hittir ekki. Dautas með frákasti, Julian kemur upp hérna hægra meginn. Boltinn út, Oddur með skotið. Hittir ekki, fyrirgeði þetta var Þorgeir Freyr, ekki öppur. Sjóninn að verða döpur, enda hundgamall. Skipting, Hilmar kom inn á, Hilmar 16 ára. Takk ég eftir því, 16 ára kvikindi. Skemmtilegt að fá aðeins að reyna þetta, Dautas. Jón Arnór og Dautas fer aftur í gegn, fer á Gulla og skorar. Gulli ósáttur, það er bara ekki að vera ósáttur þegar það var að vörna í sér og þá klúrur hann boltanum. Julian fyrir upp í skoti, hittur ekki, Gulli þarf að passa sig. Það er boltan, Nökkvi. Gulli er heitt haus, Hilmir með fyrsta skoti sitt. Julian bjargar þessu, heldur boltanum inn á. Hammarsmennir, Dautas. Solgeir, fyrir alla leið og leggur núni. Vörninn alveg, fárónlega léleg. 10 munur, 17-27. Hilmir, Nebo. Nökkvið upp. Þarna var nú illa, ekki dent. Julian. Og Dautas fer upp í nef og varði þetta skoti á honum. Nú er það pingpong hérna, báðum einn. Ingimar, Hilmir. Nökkvið eru orða. Hilmir fer í annars skot. Hittir ekki, fínt hjá honum að taka þetta. Hittir ekki og tegur ekki skotið. Dautas hinum einn, setur honni. Allt og segjum tilbaka, vörðin bara hundlileg að vestra. Hamari nýta sér það í bótt, 17-29, 12 stemunum. Gulli, nökkur fyrir þriggjastega, hittir ekki, Dautas með frákasti. Jón Arnór stillur upp. Fyrir löppin á nökk út af Hamar á bóltan. Töfvel skipting hjá Hamri, Jón Arnór og Þorgeir Freyr fara út af, inn á kemur Mikael Rúnar og þessi með vinstri hendina öll í tattói. Arnór Ingi Ingason. Hann er dishing him, sá bara ekki númerið. Dautas, nei, Julian á Dautas út af, pínu kærleyslegt þarna, hjá hann verið nógu tími hjá þeim. Þeir eru 12 stegum yfir. Fyrst afsökunar af því að við höfum ekki verið með sound hérna í byrjun eða hljóð. Það var smá tækni stíð okkur, en það var hvort sem er ekkert að gaman að hlusta á mig. Nebo spólu sig í gegn, brotið á hana fyrir á línina. 41 sekundi eftir að fyrir fyrsta leikhluta. 17-29, allt og mikið að stigum á okkur. Vörnin ekki að funkara sem sér gildi. Nebo hittar ekki fyrra.
Sér Kotoni. Átjá 29. 11 stig. Julian. Ingi Mörði varnar. Julian alla leið. Fer sterkt upp í hittir ekki. Dóttar sem þetta fylgja eftir. Þetta geti ekki skilið. Þetta var alveg klárlega illa. Farið úr öllin á honum. Ekki dæmt. Adam kemur upp. En hendaði boltanum í hendurnar á Hamri. Julian fer liðan með létt niðurskotu. 18-33. Nebo alla leið. Hittir ekki. Fær ekki mikið gefinns núna Nebo greið. Átján 33 eftir fyrsta leikluta. Hamar að spila feikilega vel. Fimm leikmenn komur á blað. Sex leikmenn komur á blað hjá þeim. Sjö leikmenn komur á blað. Ég alveg að tapa mér það. Julian 6, Jón með 2. Dátaðas komið 6, Þorgeir með 8, Larry með 6, Otto með 2 og Ísak með 3. Já, Vestra, Ringimar með 3, Björn með 3, Nebo með 3, Nökku með 3 og Adam með 6. En vörnin hrípleg, svo ekki sé fastara orðið kveðið, rauði dreilin og kampaninn í glösum upp að korfu. Vestanmanna og þeir verða gyrðu upp á þessu nærbreikunar eða þeir ætla ekki að láta flengja sig hér á jakanum engin afsökun að vant einhvern í liðið baráttan lausu boltana og fjórir tapaði boltar eða bara ekki neitt til þess að bragga sig á nú skipta kanarnir hjá Hamri á milli sín leiktímanum Enn og aftur kemur þessi 4+1 regla inn í dæmið. Vera bara með 2 kanna að skipta þeim á milli. Kostar ekki neitt. Eða þannig. Julian kemur inn á. Larry fór út af. Ingi Mar með boltan inn fyrir vestra. 18-33. Nebo með boltan. Kemur inn upp. Arnór Ingi, Ingvarsson til Varnar, boltinn út á Hilmi. Hilmi bara potrólu, tekur það þrýst. Var ekki langt frá því. Hinnum einn. Bara Ísak með þrýst, hittir ekki. Ingimar með boltan. Setur á Hilmi, Hilmi tekur bara aftur skotið auðvitað. Nú setur hann. 16 ára gutti, komin á blað. Hilmi Hallgrímsson fylgist sig vel með þessu og týpur bróðir hans. Huga sem að koma inn á núna, hann líka 16. Dýrmæta mínútur sem þeir að fá. Þetta var vel gert í Ísaki. Snýri sig verinn í. Skoraði 2 stig. 15 stiga munu, 20-35. Nebo. Hilmi. Hilmir á Gulla, Gulla og Adam vel gert. Setta hann í 22-35, þetta var vel spilað. Nú þarf bara að lokaða vörninni. 35 stíg á 12 mínútum ekki til eftirbreytni. Þristur, þarna hinum meginn hjá Arnór Inga. Ekki alveg að fatta hverju eru að flýta sér. Hamarsmennir, ekki gott skot. Ingimar. Hilmir hittar ekki Jæja, ég ætla ekki að segja neitt Julian fiskar hér villu á Ingimar Þarna fannst mér Julian á Agnars pínu lítið. Hann fer á línuna 22-35. Örgur 22-36.
Það má engin miskilja að Hamarsmenn að spila virkilega vel hérna. Eiga þetta, þess að fórstu vel skili. Það sama tíma og best ekki gera neitt rétt í vörninni. Hugi komin inn á Tvíbra bróður Hilmis sem var hérna að skora sín fyrstu tug. Villa dæmd á Arnór Inga held ég, já hann við sína fyrstu villu Ingimar með boltan inn Æ, léleg sending á huga léleg sending á Ingimar ekki henda í lappinnar á svona stórum strókum Vill á 8, það var hann komið tær Ingimar með innkastið Nebo og Björn Björn fyrir þykja langt frá Mikael Rúnar tekur frákastið Arnór Ingi Julian Julian Sóknar vill að dæmt Julian gerir vel en hann hafa komið sóknar vill að á Ísak eitthvað að böðla sér hvernig í gegn ætlaði að fara stuttuleiðina sem við stundum ekki góð dæmt sóknar vill á hann hann komið tvær Hugi upp með boltan Ingimar Björn Ásgeir Nebo Nebo í þyrkjast að hittar ekki brotlega hann með skotinu, þrjú skot Vill á 8, þá hann komið þrjár ekki gott og þetta var mjög mikil óþarfa Villa Votta komið þrjár, verður að passa sig 7 og 20 eftir að fyrirháleik þrjár villur Nebo á línunni Sérðu fyrir að komið fjögur stig Þykjum lítið á þeim bænum Setna, nei Tvö, þetta þrjú, þrjú skot Búin að setja Tvö fyrst honni Það var þriða, 100% nýtingið þetta sinn, Jónum bættuð fyrir klúrið. Hamar upp með boltan, Jón Arnór. Ísak á móti Nebo, vendur í smá andræðum. Já, þetta hárrétt. Þannig að við byrjaðum að bóðla startur. 25-37. Og það minkandi í tólstig fara út að segja þetta 37 stig hún að fá á sig verða að herða sig hérna í vörninni Kottur tekin út af skynsalegt með þrjár villur við erum að nýta hann í seinni áleik Nebo Þorgeir Freyr með vörninna hann Hugi fyrir þriggjastæða skot hinum ein já þá Tvíbra bróðurinn kom með tvö Hugi og Hilmir báði búin að skora hér 16 ára guttar mikið efni báði til Þetta var vel gert í Jón Arnar Sverris frábær heiming á honum 23.9 11 stöðmunur Ingimar við komast upp með að teika Nebo daldið mikið þegar hann að dripla en auðvitað þegar það bara halda því áfram eða geta Þorgeir Freyr bjarga þessu vel inn á Julian Þetta
Nei, ég sé ekki neitt. Notar hendina að skóplar Bjössa frá. En hann gert upp með það. Jón Arnór gerir þetta gríðarlega vel, fer upp að skora. Frábærstrákurinn, vel gert hjá honum að fara og fá að spila. Fá reynsluna. Það ekkert gaman að þið sitja á bekknum í einhverju liðum. Sérstaklega með þessa getu. Björn Ásgeir, hann nú skínandi dæmi um það. Tók síðan sinni og kom. Nökkvi, 6, 5, Ingimar. Fer upp í erfitt skot, setur hann ekki. Jón Arnór sækir hinn megin. Kemur boltanum á Smára, sem tekur þriggjasta skot, hittir ekki. Ingimar tekur frákastu, lendir á línunni, hamar á boltan. Boltinn út á Sorgi Freyr sem tekur þriggjasta skot, hittir ekki. Ingimar fer alla leið hinum megin, hittir ekki. Hugi með frákasti, vel gert hjá Huga. Nebo í þriggjastæða hinum einn hittir ekki. Smári tók frákasti. Arnór hinum einn í þriggjastæða hittir ekki. Ingimar tekur frákasti, geist upp allan völlin. Hittir ekki í tilvöl tækifæri. Julian, þetta svo hratt, þetta orðin svo bortennis. Boltinn á Ingimar, Ingimar veru 1-2, hæja þetta 28-41, komið í pínu leikleysi á báin liðu núna þessa stundina, 4-25 metra fyrirháleik, 13 stemmunur, Björn Ásgeir í þrist, hittir ekki. Hugi gerir vel, hendi sér á lausa bolta, þetta að sé saknað frá fleirum í liðinu. Skipting. Nökkvi og Hilmir kom inn á Adam og Hugi far út af. Dýrmæta myndu sem 16 ára guttarnir eru að fá hérna. Fínt að koma inn á svona til þess að fá smjörþiðin af leikjunum. En Yngvi skynsamur hefur verið ekki notað mikið í vetur enda þeir að spila með tveimur öðrum flokkum. Og fá sitt tækifæri á næsta sísoni. Sjössi. Gerir þetta frábælega. Þú alveg virkilega illa með Larry. Thomas fór upp í sniðskoti, brotið á honum. Larry gerir það, tvö skot. Mjög einkennilegur fyrirháleikur, fjórum mínútur eftir af fyrirháleik. Bjössi hittir ekki, vítanýting vestra. Ekki góð. Klúra báðum. Jón Arnór. Heldur boltanum vel. Það slagsvendi. Nebo kemst inn í það. Kjum boltanum Björn Ásgeir. Hilmir. Hinnum einn, hann algjörlega órættur hérna. Komið fjögur stig strákur um 16 ára gutti. Þetta var virkilega vel gert þetta á þetta. Svo vona þess að ég segi þetta rétt. Tók þrjú sóknar frá gutt. Þá erum við setja núna í slæmsendingin upp á hinum megin. Henni tapaði boltinn. Larry Thomas með þrist hinum megin. Þetta svo dýrt. Yngvi ekki kátur. Vörnin var að taka við sér. En enn og eftir erum við með tapaða bolta. Það 58 eftir að fyrir áleik, 30-46, 16 stegamunur, segi ég að skrifa.
skrifast á það að hann væri búinn að spila vel og Vestri illa. En Vestri nú búinn að láta Hamar líta betur út heldur en að þeir ættu að gera. Svona to tell you the truth. Og full auðveldar körfur, sérstaklega eftir tapaða bolta. Átta tapaði bolta komir og ennþá þrjár mínútur eftir að fyrirleik. Yngvi nýti sig alla það sekundu sem hann fær hér í leikliðinu. Það eru 13 á og ég skilnum ekki að hverju dómarinn var að fara að labba þeim alveg strax því að það voru 19 sekundur eftir. Það þú veit að nýtur þann tíma sem þú hefur í leikhlíu. Innkast. Hilmir. Ingimar himnið farin aftur. Nökkvi. Hilmir. Hilmir í þrist. Hittir ekki. Ég ánægður að sjá hvað hann óhrættur við þetta. Stoppaði þarna hraðupplaup. Smári. Larri. Enn eitt tapaða frákasti. Tryggjastu að skoti hinum einn. Nýttir í skrúast upp úr onni. Smári er næstu búin að ná þessu frákasti. Missan höndunum út af. En bara áttan í sóknum frákastunum er frábær hjá Hamarsmönnum. Og svo far eru þeir búin að taka nýju stykki á sóknum frákastunum. Nebo Villa á Mikael Rúnar. Hann kom í tvær. Nebo á línuna. Fyrsta vítið þegar forgörum. 50% vítanýting í vestra. Seinna líka. Þetta bara alls ekki nógu gott. Við bara hundsvektum með þessi auðvöldist í skot okkar að það skil ekki verið nema 50% nýting og rétt tæplega. Furðulegt skot hérna. Og enn eitt sóknarfrákast, ég held að ég komið 11 sóknarfrákast. Dóivitas með það. Duglegur strákur. Hitlan og Nebosja. Skipting. Smári út af. Þorgeir Freyr kemur inn á. Hamars liðið að spila feikilega vel. 16 stigum yfir, 30-46. Svo að vanti hérna þrjá stóra pósta í liðið okkur, þá því er ekkert að félast á bak við það, því að þetta er ofsalega einfalt. Þú þarft ekki kunna mikið til þess að berjast. Hilmir, Nökkvi, 18 stiga munur. Nökkur með henni tapaði boltan. Vellu tapaði boltan í fyrirháleik hjá Vestra ofan á 50% vítanýtingu og Liljavörn. Og þessin eru ráttjánstegum undir. Dóvitas. Þorgeiríki. Tryggjist þegar skot til raun. Hjólari Tómas hittar ekki.
Ég alltaf að rugla hann saman, lagði Thomas og Julian, býst afsökunar á því. Hlökkvi í hotninu. Ingimar. Nepo. Nepo í þriggjastega. Setur hann. Þetta að laga þetta aðeins hérna fyrir hálfleikinn. Slæm sending, hinum einn, Nökkvi, alla leiði upp. Setur hann, velgjart. Fimm dýrmæl stigð hérna á 15 sekundum, 35, 48, 13 stig. Larry. Sendið, flotta sendingu á Þorgeir Frey sem fyrir business skotið brotið á honum fyrir að lína. Fyrir að lína, töskot, 32 sekundar eftir að fyrri. Hittar ekki úr fyrra skotinu. Setna skoti fyrir hann í 35-49. Nepo gerir vel. Þeir fá að káa allt og mikið á honum. Mikael Rúnar Kristjáns brýtur á honum í restina en vill hann var komin áður. Mikael með þrjár, Otto með þrjár. Hafur ekki villu vandræðum í Hamarsliðinu. Þrý leikmenn hjá Vestra kom með tvær enn og aftur. Hörmuleg víðanýting sem komin í 47% hjá Vestra liðinu. Setna fer af líka. Vittu, ég sá þetta ekki, það vill á nökkva. Sest hann á bekkin, skot hinum einn. Þetta alveg hríkaleg frammista. Þegar vestaliðinu, ég bara segi það bara beint á kaldri, blautri íslensku. Hissið upp sokkana og farið að sýna smá karakter og hættið að vera með afsakanir. Dovidas, fyrir skot svo og ný. Seinna skotið, örugt. Stigahæstur, Hamarsmanna með 12 stig, Dovidas. Hjökkvið. Nepo með síðasta skotið 13 sekundu 12 Jón Arnóti Varnar Boltinn á Hilmi, Hilmi tekur þriggjastega og setur hann Hilmi komið með 7 stig Dýrmætt 38-51 í hálfleik og ansi fróðlegt væri að vita hvernig hárblásar og ræðan hans Inga verður inn í klefa Við ætlum að taka einhver pínu breik, það korter í hálfleik, ég kemur einn svona þegar svona 5 mínútur eftir en Hamarsmennir að spila virkilega vel, best af þeim að spila Dovidas, fullt af fráköstum og 12 stig, Þorgeir og Larry eru með 9, Julian með 8, Jón með 6, Ísak með 5 og 8 með 2 og þrjár villur, hinum einn það Nebojsa með 9, Hilmir, 16 ára guttinn okkar, hann með 7, Adam með 8, Nökkur með 5, Hugi, tvíbrabróðins Hilmi sem 3, sem á Ingimar og Björn. Við komum aftur eftir smá, ætla bara að fá með smá kaffi. Hvað það þá? Ok. Þú verðum að skrifa þetta bara okkur það. Það bara fyrir okkur þá, því að ég veit hvernig verður, þú veist. Já, en það bara, ég veit hvernig þið. Þetta svo ósæðlega, þá leiðum að kemur það, þá... Ég kom á bekkið.
Ahora, eso auto analizable, muy ordenado. Marcio, ¿tú ibas a quién le dio? ¿De darle más años a mí que mi que negro? ¿De la quién? ¿Ahí está el que dio? Thank you.
Komið tilbaka Þannig hálfleik 38-51 13 stemmunur Dapur fyrirhálfleikur hjá Vestramönnum og góður fyrirhálfleikur hjá Hamarsmönnum Einfalt Og það ekki tekið af Hamarsmönnum Baráttan gríðarlega mikil og góð Þeir byrjum með boltan Oddur komin inn á hann með þrjár villur þarf að passa sig í vörninni Jónardór Oddur Þór Gerir þetta vel Kemur boltanum yfir í hotni Boltan yfir í hotni á Julian sem setur í trist Brunum byrjun hérna á Hamarsmönnum Ingimar Nökkvi Nóka bolti yfir Ingimar Ingimar Nei, Björsi segi ég Setur boltan inn á Adam Færi náttu fyrir utan þryggja Tekur skotið hittir Bara Þingi fjórir, Björkveit, Hamar Þáttur, Jónardór Julian Fína sendingu Og Ísak sendið upp og skotið hittir ekki Nebo út með boltan Falleg sending frá Nebo inn á nökkvað sem setur hann í 43, 54 Ætlið stemmunum Það var bóttir Julian Hundurinn út af Þetta setur upp í sók Björn Ásgeir Nebo Nebo Björn Ásgeir fyrir þrist inn í horninu og setur hann 46, 54 Þínu rönn hérna hjá vestra, nú þarf vörninn að halda Julian Jónar Nór Sveima sinni, senda á Julian fyrir þetta þrýst Það loftbolti Fyrir öxlina Á Oddi, út af Oddur lappar að bekknum Þínu kemur Smári Hrafnsson Nebo aftur á Björn Ásgeir hann fer aftur í þrýstin og setur hann 49, 54 allt einu 50 mínútur og nú 13 5 Jónar Nór og Ísak Ísak skorar nökku brýtur á honum nei, Nebo brýtur á honum skotinu Nebo kom með tvær villur Ísak Sigurðsson og línunni Ísar ekki Nebo með frákvætti 49-56 20 minnur Björn Ásgeir Þetta þykja aftur Dreyfis út Nú bótt hann að nökka Nökku Adam Adam stóra Vel spilað 50-56 Það meira líf hérna í signáleik í Vestra heldurum í Fyrir Julian Fyrir tekið til skot og setur hann Julian búinn 13 stig Bjössi Nebo Bjössi Asturinn þriggja stiga Lítur ekki þetta skyti Julian með frákvæmdu Geysi stúr hérna hægra megin Fyrsta boltanum Jónar Nór Julian Keirir inn í fyrirtækistarskotið, hittir ekki Nebo með frákvæmstu Lang sending Algjör óþarfi Tappaði bolti Smári inn meginn Fyrir Hamar Ágætti skot
Já hann er í samlíku til Tóka. Nattar með frákasti. Tekur boltan fyrir meðan leiðum miðju. Nökkvi. Ingimar í horninu. Hittir ekki. Sýnta munni hann þá. Jónar Nór fyrir Hamar. Julian. Þeirra það liðu upp. Auðvelt. Vel gert. 60-51. Hamar. Nýju stemmunum. Enn eitt tapaði bolti, Jónardal gerir þetta feikilega vel, öruggur fyrir upp og skorar, allt of auðvelt. Björn Ásgeir. Nebo, öllu stömmunum, það komin í fimm á hann. Björn Ásgeir, það tryggjast eða skotið, tekur það hitt rekki, röppu í frákasti, setjum hann upp. 53-62, nýju stömmunum. Þetta var að sjá hann til að vörn. Jónar Dór. Þetta var skytið varnar. Julian sækir inn í. Sér létt með það. Og íþrótana hann er illa dæmt. Örugglega hárrétt. Ekki mikið mótmælt. Það Nökkvi. Hann ekki eða góðan leik. Og margir tapaði boltar. Inn eftir skotið Allt og mikið siksa Fyrir að skotið honni Það setna einni átjánstig með Julian Sjöntjánstig með Julian Það ekki gleyma því að Dávitas með tólstig hann rann á bekknum Jónar Nór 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 hittir ekki Julian með frákasti Tappa bóstanum Röftin er honum Nebo Þetta var góð sók Ingi hittir ekki Adam tekur sók með frákasti og skórar Það eru bara átt að núna heldur Magnán hér á því. 55-64. Nýju stig. Jónar Dór. Fyrir inn í gegnum að Julian sem fer léttilega í gegn að skora. Það eins og allir séu bara stikk frí á Julian. Ótrúlegt. Nökkvi fyrir þriggjastega skot. Það airball. Nú þarf að taka knappa hans út af. Fær villu mjög illa gert hjá honum setur næsta bekkin og tala við hann kemur skipting það lestur að Hugi að koma inn á Adam fara út af þess að það hef ég tekið nökkva aðeins til þess að segja það nokkur orð komið þrjár villur og erum pyrrað Mári Takk mér úti á Pjötur Ingolf Það Pjötur Í skýlingu af hverju menn eru að röfla eru 11 stundi yfir allt að ganga þeim í hag og þá komið það með eitthvað svona Algjör putt Það alltaf seint að læra þegar að kemur þessum fræðum Ætti bara að röfla þegar að hlutin eru að ganga þeir í hag ekki eins og það sé að heiminn og verða að farast í villu meðan eitt á hamarsmennina og enn heldur vítanýtingin okkar að crash and burn hérna ekki maður mist nátt á vítið Björn kemur upp Lepo Jónar Nótti Varnar Nökkvi Lepo Björn Nóttir Bóta flikja hætti við Sjón bóta maður nökkva Nökkvi sækir þetta harfylgi Hittir ekki Fer upp aftur Og skorar Á þetta vildi ég sjá Koma nökkvi að vera Þetta ekta fyrirli 57-66, nýjusti Jón Arnar í frist Fyrir megin Ekki alveg skoti sem er átt að taka núna En með tapaði bolti og góð vörn og tætti í því aftur
16 ára klúti því ég misti ekki kúlið þarna fópar í vörnina hoppaði upp með honum og sagði einhver vel og alveg orð getur yngast enn að æsa sig það ekki til neins þú að dæma ég veit að vita að manna best ég lendi í svona krísu sjálfur upp og setur skotið hann í 58-66 og það nýta sér þetta Nepo að möta Nepo á huga hugi virkjasta hittir ekki það Thomas með sendingu á Smára Smára og Jón Agnar hann vil virkjasta og setur hann þess að það vel svara á Hammarsmannum Nepo Björn Ásgeir Nepo Vittla ekki fyrsta sem að þeir eru að taka á með handaklippi gaman að sjá þetta, þú eru báði tvíburabræðinir inn á Bíó Hilmir, þú eru báði 16 ára takk ég vel eftir þessum strákum þeir eru eftir að koma við sögu í framtíðinni númer 7 og númer 66 á vestra Nepo Hilmir Hilmi gerir vel fyrir hún tekja til skoti eins og við búinum að spila í 30 ár Plata fyrir upp á skoran kom 11 stig strákurinn hinum ein tryggjast í að skot þetta má ekki gleyma aldrei að vera svo ánægð með skot sér þetta og gleymir það hinum ein Þorgeir fremur þrýst þetta Bíi þrýst hinum ein Hittir ekki Adam, næstu búin að ná sem ekki nóg Fíið stelur boltanum og Villa Ná Þorgeir Frey og 5 minút Þessla menni þetta áttu mikið klaufar voru komið þetta nýjum 5 stig Tókuðu einhverju tinn þeim boltum hann að klaufalega Held áfram þess að það gerði í fyrirháleik Pétur hann þá röfla Þetta nú orðið fellið þetta á að fara hálfu leikurinn í að tala við þjálfarana Sleppa því Það sjáum við að Þið eru með Samsung S8 plus niður á varamannabæknum það gaman að fá pínu feedbacki því því að fína sendingu bróður sinn þegar þeir eru þrýstinu megin hittir ekki Larry að frákastinu kemur upp Smári Mára Davidas hann hittir ekki það var bolti, Nebo kemur upp með boltanum að hæra megin, fína sendingu á Adam en Larry kemst inn í þetta stelur boltanum Fer upp sjálfur, hendur á Smára sem fyrir þryggjastega hinn með hittir ekki. Þetta gerir Þorgeir fyrir mjög vel, tekur frákast og skora. Enn og aftur sóknar frákast, sem sé komið 16. Því sig með að beintir fram meður. Adam, gáðutastu varnar. Adam á huga. Því sækir inn í, fyrir á Nepo, Nepo fyrir því erfitt skot, hittir ekki. Vill að danga þetta Þetta vandamáli Við erum að fara upp í bolta sem að Við náum ekki Henda boltanum frá okkur Í tíma og tíma Ingimar út af Björninn á Þá er þetta Bjössi Hilmi og Hugi, Adam og Nepo Meðal aldurinn 18 ár Larry Thomas og bínu aðvindarlegt hlaup hér
ætla að ákveða sig á síðustu stundu hvað hann ætla að gera. Það gekk ekki boltinn út af Hamar á hann samt. Enn og aftur sóknum frákast. Oddur í þrist hittir ekki Adam með frákastir. Allt og mög sóknum frákast. Adam Hepo inn í hittir ekki brotið á honum skoti. Oddur með sína fjórðu. Nebo í línna. Þeir eru búin að gera vel í að halda Nebo sem er. Hann er einhvers með tíu stig í leiknum sem að þykir lítið þegar hann er annars vegar. Spila hörkuvarn á hann. Fyrir að skotið onni 61, 77, 13 stig. Einmyndan fyrir þriðja. Seinn vonni, 62, 74, 12 stig, Larry með boltan upp. Larry. Kávítas. Larry yfir. Mika Lunar með þrist. 15 stig að munu. Hilmir Ægi Þarna kom reisulísi Stekkur í barna ákveð hvað hann var að gera Nefó Hengið handleggi andlit Ríki að koma inn á átjörnara piltu fyrir Adam fíkja á yngvað að rúla svona bekknum þetta strákan að fá smá reynslu Jossi Hilji Hilmir í þrýst Hittir ekki, Nebo með frákastir. Hugi aftur á bróður sinn, bróðurinn er út í hornið, Rúna Ríki með þrýst. Hittir ekki. Og þriðja leiknum í lokið, 15 stig munur. Þeir eru búin að koma sinni í 5 stig, en klaufalegar sendingar út í loftið. Og varnar frákasta mínusinn. Gerir það verkum að Hamar náði vopnum sínum að nýju og eru komin 15 stiga forustu. Við sjáum við Jakub Einar niður á varamannabekk og fylgjast með Yngva. Heyrist ekki hljóðið en ég get svona verið túlka að ég varulesari. Svo hvað, sko, við ætlum að fara henni svo. Sjáum við túlspennan, ég ætla ekki að skrifa neitt. En bara vitið það sko, ef við ætla að vinna leik þá vorum við að taka frákustin, spila vörn og ef við getum ekki gert það, hefur ekki til að gera ykkur. Sko, við ætlum að setja svona upp, við setjum línu hérna, við förum hérna yfir þessa línu og þú kemur hérna upp og eftir endan línni og þú hérna hjálpar hann hinn með línna og tekur boltan inn, drippar hann yfir til vinstri, kemur svo tilbaka og ruglar hamarsmennin alveg út úr kortinu og þar svo skora. Skilið? Þetta var svona basically það sem hann var að segja. Fimmtastega munur verðskuldar hjá Hamars mönnum. Það sem jákvætt til vestra það þannig inn á þrý drengir, 2-16, 1-18 og 1-19. Og síðan Nebo sem langastur, 30. Þetta reynsla sem að fá Hilmir komið nýju stig Hugi bróður hans komið þrjú Þetta akkurat sem þeir þurfa að komast í akkurat sem einhver sem hægt og rólega en samt að fá smjörfiðin á baráttunni
Vilnir. Hýi frist. Sýttir ekki. Epo með frákastið. Það kemur saknaðið. Pínlítið. Bóttinn út af Björn. Rúnaringi í frist. Og setur hann. Já, já, já. Þetta sonur sjónvarpsstjórans. Núna fær hann eitthvað gott að borða morgun. Hann komið þrjú stig. Julian gerir vel. Fína sendingu út. Gott skot. Halda boltanum inn og enn í sóknarfrákasti. Fær algjört frítt skot og setur hann. Engin vörn, ekki til. Bara góðan daginn, gjörðu svo vel. Taktu þyrkistar skotið. Nú að leikin sem að pyrra með afskaplega. Rúnar fær skotið aftur, tekur að hittir ekki. Velgerð fyrir hann Julian, hleypur upp. Björn sýtti varnar. Ég næði þess ekki, þetta bara alls ekki rétt við dómarunum. Sorry, Arnór Húnarsson, þetta bara rangt. Þarna notar hann hendinu til þess að ít honum frá. Þetta sóknarvilla. Og þetta annað skipti í leiknum sem að þetta gerist. Ég bara orðlaus. Þetta virkilega illa dæmt. Þessi dómur sko. Sem það fínir í leiknum. Já. Þetta auka skotið hann í. Kemur sér átjánastig. Þetta séð með boltan fyrir vestra. Því Hilmir. Hilmir á Nepo. Nepo uppi. Feitaði skot, vel gert hjá honum. 67, 83. Þessan stig. Ísak. Julian. Boltan yfir Arnór. Hér þetta vel sjókurinn, sending út í hotnið. Friggjarsarskot hittir ekki. Frákast, vestri. Hilmir, Nepo í þyrkjastega. Setur hann. Og miklaði ekki. Og miklaði hann. Það hann komið fjórar. Og komin í 17 stig. Adam kemur inn og fyrir huga. Hýi flottur. Virkilega flottur. Það tönglast að því að hann bara 16 ára. Nýorðinn 16 ára. Þetta hálfum mánuði síðan. Og bróður hans, hann Hilmir. Hilmir hefði nr. 7 renni inn á. Hýpur á bróður hans. Nepo. Komið átjátti. Komið nýtt tólsti. 7.50 eftir að leiknum. Julian. Björstinni varnar. Julian gerir vel. Vel gert. Komið Ísak sem setur hann örgjóð hann í. Ísak komið nýjusti. Rúnar. Þetta skoti, hætti við, hendi bara boltanum, enni tapaði boltið, því komið 14 eða 16. En þetta er súsæt, þetta er hinum enn í Hamarsmörðum. Vel gert. Nepo, boltan yfir á Adam, Adam út á Rúnaringa. Rúnar Adam aftur. Enni tapaði boltið, Arnór. Þeir eru börnum að skora. Ég held að við sem komið 20 tapa að bósta yfirleik, sveimur það. Björn Ásgeir. Ágætlega gert á honum. Þetta er komið 14. 73, 87, 14.
Jónar nú sækir bara þetta var skref ekki takk á það Nepo og Adam á Bjössi í horninu bóla sig í gegn Fostan þvælist við Nepo sem tekur mjög erð skoð hittur ekki Adam fyrir upp og skora þetta var líka hægt en þetta var prísaugulegin 12 stig 75-87 mjög enginlegu leikur hér frábælega gert og Ísak og Julian Ísak Sigurðsson það eru fimm leikmenn Hamas kom með 10 stiga meira Larry með 9 Ísak getur komið þessu upp í 15 stig aftur hýttur ekki Nepo með frákasti Bjössi fyrir alla leiðu brotið á honum sýnist Ísak að hringi þessu villu tvo skot Ísak komið 3 Mikael Otto komið 4 aðrir með minna hínum einn eru það Mökkvi Adam og Bjössi sem komið 3 aðrir minna Ítti honum í að Bjössa komið 16 stig Sveinn Óni Næstu eftir í leiknum hjá Estra 16 Nepo sem 18 Ísar Ári Tíja Þeir í Feita við skotum hittur ekki Þvíum með frákasti gerir vel, heldur boltan vel á, þetta er tjóður ykkar og það er ótrúlega hvað er að koma að stjóðna þetta í leiknum og þetta er bara eitthvað sem að vestur verður bara sætt sér við svo framlega svo fara að spila svona og höra ekki dæmt á í villu þá bara heldur áfram ekki maður engast til Bjössi Jónar Nór, Svartnár, Jónsson er upp Þetta er boltan með Adam sem korar Getið mjög áttum í tíðstöð sem mjög dreftir Það er stæst, en Örnum verður að halda Ári Jónar Nór Þvíin er góð af Örnum Þvíin er Ingimar í þrist Hittir ekki Adam vel upp Þannig á boltanum, Nepo stelur honum Þeir eru við Adam Setur hann 81-89, 80 Ingimar stelur boltanum Brotið á honum, klaufalega Fyrir línina Ísak komið 4 Þreföld skipting hjá Hamri Larry kemur inn á Dávitas kemur inn á og Otur Ólas kemur inn á hann með 4 Dávitas ekki komið villu búin að spila feikilega vel inn í leiknum Ingimar með 4 honni 82-89, 7 stig þetta vel hægt setna voru 82-89 Hóttas, Ári Hóttas, skotið hætti við sækir inn í sem boltan út og opn og Dávitas hann við lítið mann og þetta fer hann upp í hittur ekki Ingimar Adam Þetta vel gert
Svona hefði vilja sjá alla leikinn. Henda sér alltaf lausa bolta. Vill á Smára. Márum í fyrstu vellinu sína hérna. Fjóðspot hinum einu, Adam. 60 munur. Það mikið púið í að fara þetta upp og niður. Stíga hérna í setni hálfleik. Þetta var komin niður í 5 stig. Svo hrökka upp í 15. Adam hefur fengið einhver högg á Olbúan. Við erum skiptingu, Nökkvi kemur í hans stað inn á í vítinn. Adam fer í ís. Nökkvi, við tekur við fyrir aftur þeirra. Vítinn eru dýrmætt. Sérstaklega þegar við hittum í gjúruðum. Larry tekur skotið, hittir ekki Nökkvi, nei, missir á honum Larry nær honum aftur Oddur fer upp sjálfur, hittir ekki enni stóknir frákustið og Davíð að skora þetta alveg fáránleg vörn á okkur við missum þetta frá okkur í þessum sóknar frákustum þetta 20. Annar sóknar frákustið í handi Jössi fer allalið sjálfur, nei, brotið honum nei, skref Hann jánkaði þessu bara. Hann maður kemur upp. Þá við þess. Stíður næssu strák. Vaka barði hann. Þetta var að búin að ákveða bara að þetta væri tvö skot. Hann var ekki kominn í neina skotstöðu eða neitt. Þetta var ekki vel dæmt, bara alls ekki að villa fyrir skot. Því ekki þar inn að fegra þetta eitthvað, þetta var bara röng villa. Bara sorry. Það ég að línuna, við erum hverju fyrir að. Fyrir ára 12 eftir. Þetta fjarar út. Hérna honi, er búið með yngastir, Jössi, Hugi, Jössi, Nebo, vel gert, ægi, Hugi, skoraði ekki, ágætlega gert hjá honum, Nebo, Brugur, kemst hann upp með að tuða og hliðalínuna betur ég bara er hættur að skilja þetta það fyrir tækni í dagann lærir ekki neitt heldur áfram að tuða og það skiptir engum áli en hann búin að gera þetta í 30 ár ef einhver kann að dansa á línunni þegar að kemur að þessu það var að betur og þetta virkar Tíu stefnunum. Ég bara, veistu, ég orðus. Hvað í óskopan verið að dæma, það ekki dvita hérna. Ég horfa hvort annan dómarnir og hrista bara hausinn. Ég get svo svari fyrir það. Nýlit og annað eins vitleysa hérna. Það horfa allir á hvort annan að ég veit ekki hvað verið að dæma. Æi, þetta til skammar, bara sorry. Ég bara, ég orðlaus. Þetta ekki fyrsta skipti við þetta. Því Jójó Dómgæsla í deildinni alveg að gera mig gráhara. Það
Jesus, hvað ég ítli. Bara óbáslega leiðilegt að vera að lýsa svona leikjum. Við fáum topp dungjæslu, svo dettur hún í ábótt. Svo fáum við topp dungjæslu, svo dettur hún í ábótt. Og við erum alveg saman, ég getur skammað með eins og ég vilji. Og þetta ekkert, Vestari geta tapað þessi leik út af þessu, en þetta samt ekkert smart. Bara sorry, alls ekki. Dávitas. Larry. Þeir alla leik gegn. Tapa boltanum. Ingimar. Þeir gefur boltanum með Hilmi. Hilmi með flóter. Virkilega vel gert á honum. Það með 11 stíð, lítið strákurinn. 16 ára gutti. 85-94. Það hálf mínútu eftir. Dávitas. Mári. Dávitas. Lítur ekki. En aftur takaði sóknarrákvæti. Þeir eru út allt. Hamas strókarnir. Þeir standa sig frábæla. 6. Eða við 10 stig. Júlía með 25. Tryggistarskot hittir ekki. Ingimar tapar hún nærum matu. Hún bótt hann á huga. Hugi, Nebo. Nebo á Hilmi. Hilmi gerir vel, sveppar upp. Gefur á bróðið sinn. Ingimar. Hilmi. Bótur á til á Lari. Lari komið 12, Julian komið 25. Dávitas með 14, Þorgeir 14, Larry 12, Ísakar lefu, Jóni kom með 13, Mikael 3 og 82. Það vestra þetta Ingimar með 5, Björn með 16, Hilmir 11, Nikosjæði með 18, Rúna 3, Nökku 11, Adam 18 og Hugi 3. Góðu fréttinnar fyrir vestra þetta fyrir að fá hér 16 stig frá ungu strákunum. Nýtjá stig frá ungu strákunum í bekknum. En mínusinn að við töpum þessi leik á lausu boltanum, töpuðu boltanum sem við hendum í hendunum á Hamri og öll sóknarfrákustin sem eru búin að hýrða á okkur. Og þeim alls ekki miskilja, ég ekki setja neitt út á það að dómarnir hafa verið að tapa þessum leik en þeir eru búin að gera óttalega mörg mistur fyrir þessum leik, bara óttalega, mig alveg fara yfir það og sjá. Þú bara klára þetta með sóma hér. Kast. Fótur 14 sekundur á skotklukkunni. 1.51 eftir að leiknum. Ábælega gert. Ingimar á Nebo og Nebo skorar. Komið 20. Lari. Þetta er bara brandari. Ég bara algjörlega hættur að skilja þetta sóknar og varnar villur hér. Julian tvisar að þrisar leiknum til að íta undan sér manni í sókninni og fengi villurnar. Óttum bæði honni. Nei, bara annað fyrir ekki 87-96, nýju stig. Þóttur. Larry. Þrjálfsveikatur. Á Dávitas. Ég hefði reynt að koma boltanum bara inn á Dávitas. Segðu alveg eins og þér. Það eru mjög örgur út í körfunni og þeir eru í skotrétti eins og vestramennir. Það er
Sér setur þessi tvo honni á reikastóti. Eftir 9.96, 7 stegamunur. Aðeins og seint. Vestri búin að ná sinni í 5 stig nokkuð sinnum. En ef Túri, hann verður missandi alltaf upp í 15. Og það erfitt að vera að sækja svona aftur og aftur og aftur í svona mikla fórhustu. Það í Þetta bóttan vel. Þá veit að snýsi vel. Óeppin hennar, Adam er bóttan í Ingimari þriggja, hittir ekki. Nebo frákastinu. Hýta baki á honum, hann gerir þetta á Vítas. Fyrsta vill hann þessi leikum. Nei, þetta Odd. Þá Oddur út af með fimm villum. Átta tíu, 9.96, 7 stiga munur. Fyrir á hann í Nebo. Þetta með 21 stig. Síðara. Þegar Þorgorum. Dávitas með frákastir. Bóttan að Smára. Árum stundur upp. Elgjörn sem hann Dávitas. Skref. Það sem stendur bara upp á þér. Við þessu auðvitað ekki tímutekin 6 stemmunur 90-96 mjög enginlegu leikur í gangi og til telja og trú þá slæmra ensku þá ætti þetta vera mun meira allir töpuðu boltarnir hjá vestra og víta nýting þeir ættu bara alls ekki að vera svona nálægt Það að sjá hérna kvöldfræðina á þessum leik Það að við dó hér Ekkur stressi í kýtt snerpu batteri er bara dó Þetta svo sem og fjórir tappaði boltar sínist mér nei, átján tappaði boltar vítanýtingin 22-36 það 61% það 14 víti sem fari í vaskin Ingimar tryggjast eða hittur ekki Adam tekur boltar að skora 23-96 Adam brýtur strax á Jón Arnari sem fer á Ítalínna 23 sekundur eftir að að borða lengi þegar að formáður vinnuminn ekki á svæðinu við getum kjafta hvort annan í hel en maður hefur ekki komið stað og enn aftur Pétur Ingvas að hrella dómarna og kemst alltaf upp með það ég bara löngu búin að missa tök á þessu leik þessi tveir annars ágætið menn Sigurbaldur og Aron og En það ekkert það sem skilur sig líð af, ekki dóngjastan, hún bara
sóknarfráköst Hamarsmanna sem eiga virkilega skilið að vera með 96 stig hér. Þeir eru búin að spila frábælega sem lið. Sex leikmenn með 11 stig eða meira. Og þessar góðu fréttir sem maður getur huggað sig við Þá vestra það að ungu strákarnir eru að setja hér fullta stigum og eru að fá eldskýr og kemur sér vel þegar að líður á tímabilið. Þeir vantar Henrik og Gústa og að sjálfsögðu Nemo og það munar nú tölöktu Nemo sem að var með 23 og 20 frákosta með eld til leik og það myndist og langt besti maður okkar í veitum. En því ekki að gráta Björn Bónda, heldur bara að fara á næsta bæi og ræna einhverjum. Jón Arnór sem búin að spila frábælega hérna með 13 stig. Hér á línu að klikka á fyrirskotinu. Kærast er munurinn þá. 23 sekúndur á klukkunni. Skorar úr síðarskotinu, Nebo fær boltan. Hann fyrir upp sjálfur Larry til Varnar Nebo fyrir upp í þriggjastega setur hann 95-97, 13 sekundur eftir þá tekið tími Pétur hljótur að taka tíma þriggjastega munur rafmagna spenna núna í restina og maður sá þetta ekki koma ef að segja alveg eins ver því að Östri ekki búin að spila vel, bara alls ekki. Það ekki fyrir framlag ungu strákana hérna, þá værum við ekkit inn í þessu leik. Bjössi með 16, Hilmir með 11, Rúnar Ingi með 3, Hugi með 3. Þetta eru góðu fréttar. Nebor og Pari, 24 stig. Hínu meginda þetta, Julia með 25, Jón. Dávitas og Þorgerum allir með 14, Larry með 12, Ísak með 11, Otto með 4, Farnúta með 5 villur og Mikael með 3. Boltinn inn, 13,4 sekundur eftir af þessu leik. Jón Arnór tekur boltan inn. Hér eitthvað ríkald kerf að fara í gangi á Hamri. Það var aldrei verið svona tenréttir leikmennir. Á, boltin á. Larry, Nebo brýtur á hann, hann fyrir á línina. Hann getur tryggt þetta með að setja bæði honni hér. Og ef að þetta eru líktirnar, þá held ég að Hamarsmenni getur bara prísa sig sæla. Því þeir eru búin að vera með Þeir eru búin að vera með yfirburði í sóknarfrákustunum. Vítanýtingi hjá vestra 60%. Fyrir skotið eru upp. Nú verður hann að setja síra skotið honni. Annars getur þessi leik alveg gjörsanlega upp. Hann eru örugur þar. Boltinn inn. Nebo. Nebo fyrir upp, Larry fyrir upp í þriggjastega, hittir ekki, nær frákastunum sjálfur, fyrir upp í skora og það er aukastóti. Aðeins stóð seint. 97-99, getur minkatunni í eitt stig, 1,8 sekundi eftir. Það eru klúður hjá Hamri eða þau myndi ekki taka þetta. En aldrei sá ég þetta koma. Það var ekkert í kortunum. Hamar munni öryggir hér með 15 stiga forskot. Og spila mun betur en við. Ef þetta eru loka tölurnar ef að Hamar fer með þetta hólmið þá það bara sanngjarnt. Þeir voru betri, þeir eru búin að vera betri í þessu leik. Nebo Tekur skotið, einhvern veginn grunar mér að hann ekki að hitta. Gerið það ekki.
Leggurinn búinn. Já, já, 97-99. Hamar. Áttu þetta bara skilið. Flott. Endur koma hjá Vestra, þeir gáðust ekki upp, en aðeins og seint. Þetta hefði þurft að vera aðeins meira jafnvægi. Ofmargi tapaði boltar, allt og mörg sóknarfráköst, léleg vítanýting. Ég get talið upp alveg endalaust. Hamarsmenn eigi þetta bara sannarlega skilið. Fórum með Sigur Hólmi hér 97-99 og þessar lokatölur. Dálítið spooky og sýnir bara ef við höfum komið þessu upp í kannski 70 og... Já, bara 70%. Þá hefðu við verið mun meir inn í þessu leik. En það bara þenni. Mjög góða fréttin það að Hugi Hilmir og Rúnar Ingi komu hér inn með frábæra baráttu. Og Hugi og Hilmir eru einungi 16 ára. Rúnar Ingi 18. Svo Bjössi 19. Þessi strákar skoruðu 31 stig. Ég virkilega ánægður að sjá það. Þetta síðasti heimaleikurinn í deildakeppninni. Við ætlum að planta okkur í Borganes 9. mars og sýna frá lokaleiknum í deildinni hjá okkur Borganes vestri. Ég skora okkur að fylgjast með því það verður besta útsending sem hefur verið í Borganes 9. mars 2018. Alveg klárlega. Lang besta. Við sjáum stress. Ég þakka fyrir mig söknuðum Þormóð Loga. Hann beilaði okkur, fór suður eitthvað að læra. Takk fyrir okkur og góða nótt.